Ora viva pessoal, ora viva! Tudo bom? Nhos seja bem-vindo ali na canal. Hoje na Elares, meus atores, sou menina bonitona e também com um talento incrível no que requisito a beleza. Você tá falando de nós de Sol Gonçalves. Maneira Sol. Tudo direito? Tudo bom? Yeah. Bem-vindo ao meu canal. Obrigada. E também obrigado por receber ali na boa casa. Depois me fala um pouco de boa e o percurso ali na make-up, coisa que você faz. Quanto tempo que você está nessa área? Não tenho um ano só nessa área. Yeah. Yeah. E se pudesse falar para a pessoa lá na casa, quem é que é Sol? Modo que você falava. Sol é isso, é luz. Yeah. Então, tipo, a minha é uma pessoa super dinâmica, alegre, gosta de positividade e também é muito sensível. Então, gosta de estar de meio de alegria, meio de amor e gosta de transmitir o que encontra, gosta também de pôr pessoas sentir bem com elas mesmo. Tanto que a área ali gosta de fazer maquiagem para mulheres sentir mais autoestima, para eles sentirem mesmo que tem beleza na isso. Uau. Amor, tem teu mulheres que é bonita, mas que tem noção disso. Que tem noção. E eu acredito que através do trabalho que você faz, make-up, maquiagem, mas te ajuda a fazer com que essa beldade que a mulher tem transborda. Claro, claro. Então, olha no resultado, hora que esse, hora que a maquiagem já acaba, que olha no espelho, que está falando, uau, esta fica mesmo satisfeita, não teria essa beleza que se tinha, que se que sabia. Uau. E Realça beleza é um termo que tu usa tchau nas publicações, para realça beleza de bus cliente. Por que esse termo? Para amor é isso, para mim toda mulher é bonita, só que esse que sabe, por exemplo, muitas mulheres que sabem fazer maquiagem. Então, a hora que eles vêm num profissional, o que é que ainda faz? Ainda faz isso, sei aquele beleza que eles têm dentro deles, ainda consigo afinar o nariz. O nariz é de ses. Ainda pôs um ar mais bonito, o rosto é de ses. Nunca se está fazendo num máscara, não. Até que nunca te exagera na maquiagem, está fazendo natural. Mas está fazendo essas linhas de rosto sobressair mais, essas beleza, não te dás mais, não te dás luz para morrer, mesmo sorriso e tudo, tá pode ficar mais bonita. Uau. Pessoal, lá na casa nunca sabe se não tem gosto de fazer isso, make-up, isso nessa área. Não sei que o Sol, ele tem um projeto interessante também na rede social, que é Sol Parisienne, tem uma página no Instagram, onde que até divulga seus trabalhos. Parisienne, por modo que eu escolhi? É, Parisienne, por modo, desde que está na França, a mim fica Parisienne. Sempre moro ali dentro de Paris, no centro de Paris. E costuma colher e há hábitos que entendem mesmo estilo parisiano. E é um estilo que gosta. Gosta muito. Há pouco fala sobre mexe, com maquiagem, você consegue molde alguns figuras, realça alguns beleza na dos clientes. Não posso vou falar de um cliente que queria ficar com o nariz mais pequenote. É possível através de maquiagem conseguir lá? Sim, é possível. Então fazes um contouring que tá fino o nariz. Tipo, se o nariz é mais largo, então fazes um contouring que tá fica mais fininho. Uau. Yeah, tipo... Esta gente, ele entra na parte de autoestima. Como é que você relaciona o trabalho com a autoestima? Então relaciona através de transformação. Quer dizer que o cliente está bem em cima de mim, a hora que está natural, não está a se despentear, não está sem maquiagem, não tem as imperfeições, mas a hora que impõe uma maquiagem, a hora que penteia a cabelo, a mim está sentindo outra pessoa. Então é isso que increpa outras mulheres sentem, está a fazer e sentir si. Tanto que te dá aulas também, te dá formação, para saber maquiar eles mesmas, para sentir bem a hora que eles vão ao trabalho. Tudo isso é importante para o negócio, para o trabalho, para sentir bem com o mesmo, mas tudo está flui, tudo está corre direito. Uau. Hoje você ali toda linda. Obrigada. Bom make-up bom que faz? Sim. Então, então tem esse domínio e mulher então é por fazer aquela cocima? Sim, sim. Então, ensina-se passo a passo. Geralmente, a hora que ainda a formação é mim com aquela pessoa. Então, tá fazer se frente, cada etapa, então pôr para repetir, para fazer também. Se um é meta foi mareado, não tá explicar, não tá mostrar, olha, tô na fase, paga, botou na fase. É assim, uma maquiagem completa. E bom, no diário de um ano, eu vou fazer tinha pessoas de maquiagem, participa em eventos de casamento, também de videoclips. Tem um sabor assim interessante ao acontecer chamar para fazer um noiva, make-up, te senti mole. Me senti privilegiada. Yeah, me senti, uau, a mim foi escolhida para dia mais feliz daquela pessoa. Então, te falei, yeah. É, é valorizante, é é algo que tipo sta dentro de mim, ta vibra com isso. Yeah. E N ta faze de tudo pa kel pessoa xinti bem, de tudo pa N ajudal. Tanto que ami ka sou maquiadora, ora ki N ba maquia un noiva, mi N ta ajudal bisti, N ta fazel tratamento na rosto, N ta dal autoestima, N ta dal positividade, N ta fla ta kore tudo certo. Es ta sta sempre nervosa, N ta dal, N ta da nha tranquilidade, N ta N ka ta bai stressado nem nada, ao contrário, N ta ajudal e sempre, sempre N ta fla Deus mesmo, sempre es es flan muito obrigado Sol, muito obrigado. E pronto, nha satisfação é kela, odja-s contente. Yeah, tambe, através di bu trabadju bu ten stadu ta faze parti di dias spesiais di bus klientis, N sta referi a noivas, tambe bu partilha un post undi bu sta ta fazeba trabadju ku Lisandro Kuch, un artista kabuverdianu txeu konxedu ki ten stadu ta faze txeu susesu a nível di múzika. E óras ki bu sta assim frenti frenti ku un pesoa ki si kalhar dja bu konxe si trabadju, bu ta admira-l i bu sta la si frenti ta ta makia-l ou ta faze-l make-up, kal ki é sensason? Ah, é um sensação muito boa, é um, vamos dizer que é sonhos realizados. Yeah. Pamodi é o ki un krê, é trabalha ku artistas. Não só, né, mas un krê Yeah. mesmo sta especializada nessa área. Ah, di es mi bu fla ma inda bu ka txiga undi ki bu krê sta. Não, Agora, ainda sta longe. Undi ki bu krê sta bo? É, N ka ta krê fla nhas objetivu. Ah, ami N un pesoa humildi, mas ao mesmu tenpu N ta pensa muntu altu. Uau, ten ambison na N ten na bu área ambison. di atuason Yeah, pa N bai ten más mutu alén. Yeah. Ami más tardi N ata oia un skola di meu. Yeah. Ki N ta ten profesoras makiadoras, N ta ten un ekipa di muitas makiadoras ki prontu ki sa ta trabadja pa mi. Gosi go nu bai go sol boi di undi? Di undi Ami ku nasi? Nasci na Portugal. Na Portugal? Nasci N kria la. Yeah. Uau, bu bus pais é kabuverdianu? Sim. Es é di ki lokalidadi na Kabu Verdi? Nha mai é di São Domingos E nha pai, acho que é Tarrafal, sim, Tarrafal? Tarrafal. Uau, Yeah. minha zona então. Uau. Uau! Sta na casa. Yeah. E es gosto pa pa make-up, modi ki kumesa bu modi ki kumesa assim bu aventura nes área? Desde pequenote. Yeah. Yeah, desde pequenote N gostaba di kunpra makiaji, por exemplo, na Natal e N ta baba na era Carrefour, La Portugal tinha Continente. Ami N ta ba pa kes brinkedu ki ten so kuzas femininu, makiajen, vernis y makiajen, baton, tudu kes kuza la pa poi na odju, pinta rostu. Senpri N txiga Fransa mema kuza, N ta baba so kel parti undi ki ten un kofre di makiajen. Ya, senpri N kurti isu. Y N tinha isu en mi ma N ka sabia. N ta makia mi so ma N ka sabia. Ya, nton pessoal sima nhos odja nu sta li ku Sol, Sol Parisien, si Instagram ki nhos pode pasa i ba konxe si trabadju, kontatal si nhos meste un pessoa pa pa nhos xinti mas linda i rialsa nhos beleza kel ki nhos ten, ki sima e fla ke beleza ki un mudjer ten e ten nel so e ta ba rialsal ka pa dal mas brilhu i nton Sol abo bu fala bu fala li ma bu tene ma bu tene projetus grandis bu ka revelanu li kual. Mas bo bu kre sempri sta nes área li di di beleza di di moda tudu isu? Sim, sim, N kre sta sempri na ke na ke área li beleza, N kre sta sempri ta ajuda pessoas tipo mulheres em depressão, Yeah. mulheres ki ka ten konfiansa nes, N kre sta la pa N apoia-s pa es sai di kel problema la. Yeah. Pa es ka fika ta pensa ma es é feia, ma es é, ma es é, ma es ka ten kel korpu dretu. Nau, ami N kre apoia-s. Bu kre xinti si, tudu é pusível. Bu kre ten kel korpu, tudu é pusível. Kume ben, dieta, sirurjia. N kre mostra-s ma tudu na kel mundu li é pusível pa nu xinti ben. Eu mesma dja N tevi munta falta di autostima. I N ta fla-u verdadi, N kumesa ter autostima há un anu. Há un anu. I muita coisa mudou nha vida. Tudo flui, tudo avança, portas abriram. Então N kre N kre faze mudjeres xinti isu tanbe. N kre ajuda-s na ki na ki na ki pontu la. Yeah, bu ta xinti ma nos so, nos alvês nu ta xinti frakeza i si nu ka ten un pesoa di ladu pa da-nu es insentivu ma nu pode bai más baxu inda i bo bu kre ser kel pesoa ki é pa rialsa kel. N kre ser aquilo que ami já é pa muitas pessoas, luz na Yeah. ses vida. Uau, N sol. kre, yeah. Yeah. Pessoal, nos tudu nu precisa di un sol i na nha ladu sta un sol, si nhos atoa mo ki essa ta brilha li si Sol, nu sabi ma tanbe bu ten un loja online ki. Fala-nu un poku di es projetu. É si, para kumsar N kria un marka di pinséis. N kumesa para isu, N ten objetivu di kontinua, né? I sin N ta N ta bendi nhas pinséis, nhas produtus, N ta bendi cintas modeladoras tanbe pa mulheres i para homens. I é isu, por enkuantu to só nisu. Yeah. E ideia é que sempre cresce mais, cá? Yeah, yeah. Yeah. Tem, tem outros objetivos que pouco a pouco, pouco a pouco tá lá, tá bem, tá tendo novidades. E o Pinsas tem o nome de Sol Parisiano ou outro nome que tem? Não, é Sol Parisiano, não tem eleição. Ah, yeah. Não tem eleição. Nice. Sol Parisiano. Uau, interessante. Então já é uma marca assim, tem logo uma marca já registrado que, uau, na produtos assim. Bom pessoal, temos aeroporto. É um kit de 16 pincéis. É um preço acessível, sabendo que no mercado um pincel custa por volta de, vamos dizer, 10 euros, que ele não tem um kit de 16 pincéis com um preço razoável. Uau. Então, yeah. Sabe, aproveita, nós que gosta de realça de beleza, cá, e tem acessórios para fazer com que ela aconteça. É sempre bom e a custo reduzido, ainda melhor. Então, esse contato Sol Parisienne, para nós saber como que nós pode adquirir. Você pincel, tem outros produtos que futuramente pode bem se te vende na Sim, loja. Claro, claro. Ainda tem, ainda tem. Certo, certo? Certo, certo. E para Cabo Verde, quando que você pensa aí? Ai, a minha gata sonha com Cabo Verde toda hora, todo tempo. Você pensa querer fica lá. E querer trazer aquele minhas conhecimentos, minhas competências, minha ajuda, minha pessoa. E é um país que até te chamando cheio atenção, um país quente, um país com morabeza. Então, Paris, não gosto de Paris, mas Paris está muito frio. Catará, catará. Yeah. E Cabo Verde, acredito, é um país que está combina com o bom. É? Yeah. Obrigada. Ah, eu quero ir, não quero ir. Então, portas abertas, o dia que quiser, o bem, está lá, a gente tem em casa e leva as iniciativas, as energias que tem. Quando acredito na Cabo Verde tem jovens também com potencialidade, mas que te falta talvez um sol nessas vidas para guiar e... Esqueci de falar uma coisa. Escola que engatou ela. Ah, é? Yeah, é lá na Cabo Verde. Na Cabo Verde que aquele projeto te realiza? Yeah, engatou o projeto te realiza lá. Uau! É, então é para fazer sério, porque não acredito que tem necessidade hoje, essa área de beleza, tudo, só tão é moda. Até só te falar cheio, tem meninas bonitas a fazer fotos, aquela área de modelo, então, e Cabo Verde tem essa potencialidade e ainda acredito que tendo essa formação está a ser benéfico e te agradece ainda mais essa área. Então, e Cabo deixa que esse conhecimento que tem só para bom, tem que partilhar para os outros. Exatamente. Yeah. Só alguma coisa que eu queria falar ali? Sim, eu queria falar bem nós. Muito obrigado pelo convite, pela presença. E eu queria falar para o povo, Cabo Verde, principalmente. Mantém gana, gana, gana bem, que com ninguém lá, mantém gana, gana bem, para fazer e projeto e para além disso, ba ajuda meninas de lá para mostrar me gosta de que área ali. E sabe, mas tinha alguém a crescer maquiadora, tantos com produtos também de maquiagem, só que ela que tem este pedido de ali, então queria trazer isso tudo para lá. E qual que é o segredo de fazer um bom make-up, um bom make-up? O segredo? Yeah. Sinceramente, o segredo é fazer com amor. Com amor. Yeah. Uau. Amor e dedicação. Nice. Eles entendem? O que nós faz, basta nós pôr amor no meio, é a ser perfeito ou quase lá. Cá. Pessoal, além de Lisandro Kuchum, que é figura importante na música que não referi àquela hora, Sol também já chega de maquia alguns outros personalidades que eu conhecido na nossa cultura, tipo Soraya Ramos, Neina, Yasmin, que assim. Para você sempre é importante fazer esse tipo de colaboração, ou seja, naquele tipo de eventos, ou que envolve naquele tipo de trabalho lá? Sim, primeiramente é um... Como falei, é sempre um prazer trabalhar com artistas, é um projeto que entende, quem gosta, e também é uma forma de ter mais visibilidade, de ter mais clientes. Então, esse te ajuda, te ajuda, então, aqui é, e esse te dá uma visibilidade, né? E nu sabe tanbe ma ma tipo ma ma bu ta trabadja não só pa mundus kriolus ou kabuverdianus, ma bu sta abertu trabadja ku franceses, amerikanus, sobretudu ten txeus ki ta ben prokura bu trabadju. Yeah. E mo ki bu ta odja isu? Ai, ami sta super satisfeita. Yeah. Super, super satisfeita. Ami sta trabadja ku txeu, txeu amerikanas Yeah. e tudu es ó ki es ben, maior parti es es ta kontakta-m e fla, uau, algu sta li, algu sta li, será ki N ten ki ba pa Merka tambi? Yeah. E amerikanas ten un kuza ku es ki es ta fika mesmu, N ka sabe na Merka modi ki é, ma es ta fika adimirada mesmu ku nhas trabadju, Yeah. tantu ki es ta da-m gorjetas ki N ta fika si. Outro vez N dadu 70 euros di gorjeta, N Yeah. spanta, N fla 70? É é 70, é 50, então, uau, N ta fla es mesmu es ta valoriza trabadju di Yeah. di pessoas. Isso é bonito, é bonito é pessoas que ta valoriza o trabalho e sabe que o trabalho está ta atravessa fronteiras, Yeah. cá. Tem pessoas também de, de fora para bem procura o trabalho. Isso é gratificante, é, é sentido que você na direção certa, que nunca pode parar, continua sempre, te desejo tudo de bom, sorte Obrigada. nos projetos, que tudo te idealiza e te realiza na medida de bom desejo e na, na única pé te consegue chegar. Amém. Salve mesmo, olha assim, no Cívico Sol Parisiano. Foi uma conversa para mim agradável. Eu espero lá na casa, nós gosta. Se nos fica com vontade de descobrir mais, nos passa no Instagram e nos inscreve. E nos passa a seguir, tá seguir algumas dicas também de maquiagem que por tá passa para nós, tá? E se nós me fica mais bonita ainda, eu não sei quem que nos está chamando. Sol Parisienne. Tchau. Tchau.